Hnub no tuaj yos twm na, lawv rau khov los tuaj khov puag tim yog teb no, tuaj plaub tsib phoom ob niag aub raws kiag los rau ntawm lub me qab roob ntawm qab kev tsheb nce fais dawb paug no. Ob niag aub rau tom kwj ha lawv tuaj tua puag tid na. Ntsia saib puas hnov lawv tua na. Khwb nroo ntws na pom kauv na tiag tiag. Nplog niag aub no keej kawg na, kuv mloog raws na. Ob niag aub rov qab tshwm tid na, lawv twb tua pem lub tsev dawb dawb pem. Ib tug twb tua puag hauv kwj ha ntshe kauv rov qab khiav los hauv na. Huab yuv, tua cuv ua rog xwb ntuj huab yuv. Puag tim lub kwj ha tid na, tim lub kwj ha cov hav zoov tid na. Tau luag tias cuag saum muab nab no. Ob niag aub no keej kawg no, ob niag aub no. Tuaj kiag tias qhov ua tid na, nws kauv dhia tim lub tsev dawb dawb mus kiag tod, lawv tua ib tsaug tim lub tsev dawb sab tom no lub kwj ha no, khiav qhov no tod rau tom no na. Laib los, cuag saum muab nab xwb, tau lawv tias cuag saum muab nab no heev tag tag. Aub ntsiag tag li los. Keej kawg nplog tus aub no. Raws tawm puag pem no na. Kuv tuaj yos nyuj txog qhov no ces raws tawm puag pem no na. Ces tawm los puag tid, tim kwj ha no ces los ntog pag tsam los dhia daim teb tim no na. Dhia teb tim ces rov qab los tsa tim lub qab teb qhov no los rau hauv nce los rau lub me ncej roob ntawm lub me ncej fais qhov no, rov qab raws qhov no poob tau kwj ha txog puag tim no lawm twb tua puag pem lub tsev teb pem no. Tsib rau phaum li, tej zaum ntau 10 phaum na, thab kuv thaij qeeb zog na. Thaij qeeb zog, tuaj heev tiag tiag, tim plag no muaj ib tug nyob tshiab tiag tiag tim no na. Dhia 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 kab ntseej os, qhov no saum mus los los lub dawm saum no mas cog cog nplej xwb. Ob niag aub tshwm puag tid na. Nplog niag aub no keej kawg thiab. Raws heev tag tag li. Cov nplog puag tim lub tsev na dawb lias. 10 tawm phaum no yog tsis laib ces ho tsis tas raws li lauj. Ua niag aub no keej kawg, ua niag aub no. Ob tug aub los poob kwj ha no na, poob hav no na, poob ntawm lub me roob no ze ze txoj kev tsheb no, txoj kev tsheb nyob no kuv hauv qab na. Tag kis no ob niag aub poob kiag tim lub qab teb tim no na. Cov nplog los nroo ntws puag tim lub tsev tim no na. Lawv tua kiag niag kauv ntawm lub tsev dawb ntawm sab tod na. Puag ta ces kuv ntsia tsis yeej na, niag kauv dhia kiag phab teb ntsuab ntsuab tim tab. Kuv tsis ntsia tim, kuv pheej ntsia lub ntug teb sab tom no zoo aub tshwm no, niag kauv dhia ntawd kiag hlab lub qaum tsev ntawd rau pem.